Kardom kadokave neli subscriber do-an aphan sitame kardom pajirlo, lapen ke nanglitum neli video ke-upload aling tame kecheng pen kejut an nanglangdun pidun thor titi apot ta nanglitum aphan akero pi parpiklo. Lasi non apor nanglitum aphan video nangkevanpi thu ke lahenlo. Nanglitum angbong anuttin ma ke kali sitame penang atum ke laptop ke-use atum lapen ke desktop mate PC computer ke-ot lapen ke kasolai atum do. Lasi halatum aphansi peningve ke video vanpilo. Labangso video abang ke nanglitum jongsi kecheng pen kejut nanglangdun thorlo pulo tangte isi akesung pen nanglitum jokji. Akesung abang ke lapu henlo. Nanglitum kadokave ta laptop along lapen ke computer along jongsi kam klembomlo pulo tangte prekjam prekjam akam jongsi nanglitum hini hini kethom thom lason akam jongsi nanglitum klemlo lapen labangso lahai asai jongsi nanglitum online lahai asai jongsi klemlo pulo tangte masapso kachington mate ke-lag lapen ke ke-slow kanglen chehengdet titi lapuson do. Mouse kam pipedet titi lapen ke refresh le mari ta chokchedet henodak titi lapen anparta antivirus le nanglitum mari update sitame kam pipedet titi. Lasi labangso akesung pen nanglitum aphan kepajokji aphansi neli puthot labangso video nangvanpilo. Labangso akesung pen nanglitum jokji lapen jok ingtung pulo tangte labangso a-video nanglitum kecheng pen kejut an lang thornon. Anlote nanglitum a-computer mate nanglitum a-laptop nanglitum kam jong hile online pen klem tame smooth po lapen ke prapjin po. Aphrang ason an kalilo, lasi a-video le pangcheng damphilo na. Nanglitum a-computer mate nanglitum laptop jongsi inglen ret lapen cheheng ret pulo tangte kechengsi nanglitum abang ke nanglitum a-computer a-keyboard along Windows pen R bernon, press non Windows R. Press lo pulo tangte ladak nangcheklangji prefetch pu nanglitum type non, PREFETCH, prefetch pu nanglitum type non. Anpar ke OK click non. OK click detlo pulo tangte ladak nangcheklangpo jo, ladak pipine ason dopik an jo. Lale isi isi ke delete lapji pulo tangte dopikji. Lasi nanglitum control isi bak select non he, isi select non. Anke control A bernon. Anke nangtum mouse along pen tame delete along bernon, ba ladak shortcut sitame do. Control A, anke shortcut la keyboard along ta do delete pu, si ladak bernon. Anparlote amethang chedam lappo. Lake nanglitum important documents ladak doji pu nanglitum matha nangne, ladak ke keche taho lapen kaprek kaprek ladak ke unused mane ilitum akedorkar ave ahormu saidelo. Ilitum a-PC la ilitum a-laptop nangpanglendun atumlo. Ako ladak close thu check non, ako Windows R berthu non. Non abang ke nanglitum temp, TEMP, temp pu nanglitum dak search non lapen ke OK berphit non. OK berdetlo pulo tangte nanglitum ladak ta thekthu longji, kaprek kaprek dopik an jo. Lasi ladak ta nanglitum isi click non, aling ta chok control A bernon lapen ke delete along berthu non ladak ta. Berthulo pulo tangte ladak la skip along ke lake ladak abang ke ilitum berbor-i nangnelo, athe lake ilitum kedorkar ahormu lo, la tinta do mati di kethom do. Anke ladak pen ta back close thu non lapen ke ako Windows R berthu non lapen ke non abang ke temp percent, percent pen temp ako percent pen nanglitum la screen along theklongji, dak OK berthu non. Ladak ta lason thakthak lo. Dopik an nanglitum jongsi isi isi ke delete ji pulo tangte un-e, lasi ladak ekta click non lapen ke control A bernon lapen ke delete non ladak ta. Dak ta non ta chedam laplo lapen ke skip non. Skip cancel, ladak do this for all current items pu do, ladak skip lote itum aphan bo next time ke bare bare ilitum ber nangnelo. Ako ladak ta close thu non lapen ke ako Windows R berthu non lapen non abang ke nanglitum ke type nangji abang ke clean MGR pu, CLEAN MGR. Ladak click non nanglitum. Click lo pulo tangte lasonsi nangcheklangpo, OK ber click non. Anke berdet pen lote nanglitum ladak tick kepipi adim ta theklongji nanglitum. Tick kepipi adim anta nanglitum tick pilap non ladak ha. Tick pinon, tick pinon, arum do-an ta tick pilap non. Matha nangne nanglitum kopine important a-documents ladak dunjuiji pu matha nangne, jat ta dunde. Okay, biar noi. Are you sure you want to permanently delete this file? Lake nanglitum matha nangne kopine nangli kenangji kenangsot ahormu ladak dunjuiji puke, lasi delete files pu along biar non. Dak chi delete bompo. La jongsi nanglitum delete laplo pulo tangte nanglitum a-computer aphrang pen fast chetpo, smooth chetpo lapen ke nanglitum kam hedi, nanglitum asai klem me muchetpo. Lasi non ke delete laplo jo. Lasi nanglitum ning chibi non. Neli ladak nanglitum aphan nangkethan tang an apot every week nanglitum hopta vang lapen ke un pulo tangte nini nithom pen iphong phong nanglitum delete ver non, laso apot an lote nanglitum computer hedi cheheng helo lapen inglen detlo. To tangte non ke labangso video ke la-an vetlo, nanglitum jongsi try non lapen ke comments along nangthan non koson ma, neli ladak hala description along ta piponpo labangso kosonsi nanglitum kopi pisi tok nangji ma, lapen ke me ma heno ma, kam klem ma klemkle ma nanglitum try ra neliphan comments along nangthan vek tha. Laptop ke-use atum lapen ke computer ke-use atum an sitame, lapen ke jongsi labangso video nanglitum aphan mesen pulo tangte labangso video nanglitum like, comments pitha lapen ke nang share pitha. Lasi kaprek kaprek video kevan thubomji aphan neli un-an bor-iponpo. Lapen anparta neli channel ke nanglitum subscribe vek tha, lapen ke subscribe atum aphan an tame akero pi parpiklo, nanglitum along ansi si arnam hirjume ta pidun nang, lapen ke neli ta ansi nanglitum aphan mesen mesen a-video kevan thubomji aphan neli un-an ke bor-iponpo. Lasi kadokave ta dome thakme, next video along le ilitum chetong nang.